Assam Sarkar hin pen kideng pon laki Religious Minority Certificate aphuthak ta isonlo. Bangso Religious Minority Certificate aphuthak United Christian Forum hin pen ke khamkhe chepaklang ponsi kidamtang pai ni phai krener ke parni West Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pinpur aloh ke pajirdam. West Karbi Anglong United Christian Forum hin pen paterpi ponsi Minority Certificate ki pije aphuthak ke khamkhe chepaklang pon. Bangso certificate ki pipon abang ke pang ton ponji aphan pusi pinpur aloh along sung ponlo. Pran ke pejok ason thot si West Karbi Anglong la pen Karbi Anglong Settled Tribes Christian ara doan chingrum si West Karbi Anglong Hamren United Christian Forum la pen UCF Hamren Unit atum pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua arideng Minority Certificate ki PG aphuthak khamkhe aphuthak si pinpur aloh pajir pon. Christian armu atum pen khai longri la pen data parman ka chisong ka cherai ko malong un an cherap che todun lo. Lason si Settled Tribes Christian ki donatum State District la pen Autonomous Council along anta kam ke mi ke claim thek long pen chini daklo. India Constitution along ke tok Article 342 under Part 16 along ke tok special provisions relating to certain classes la pen socially and educationally backward class atumaphan anta kilang paching barkri. Halaswarni pensi Article 342 kibi ajok elam iki lun tomo pindeng sumpot anda choklim pen do thak longlo. Tengsi nilitum memorandum pilo la si ST akota ja muke Christian atum pan pa enjoy long le dia phansi la minority certificate ke kaisu kuse nilitum Christian Christophan ke kroy adhorom Christian adhorom ke kroy atum ke chini dam do la pen la practically ke mo aphi ke la sonsi bang po la sobang kalider nai pusi kaduk kawe Karbi Anglong arat social organization do an punon political organization do an punon laso minority certificate la pen ST laso kethaga bangke chesong ra pen nai pusi pininil tum United Christian Forum afandame Karbi Anglong social organization do an atum afandame so mei penilitum mate so medium pen tuning Karbi akhai kaprik akhai pen pangbar lote phanthong ke bragethom an chotlo la an chot angbong si ke thak polote Settled Tribes 8 ajakong ke pabop chot kali ke pavir de ji abidi kanglim ke claim pen India Constitution along ke tok dak aloh aphanta aman ti pipe ang theksi klangrong lopusi UCF pen jongpon Minority Certificate ki PG aphan ke khamkhe along Karbi akhai do an anparta hamphang asong doan nang kacherap donji aphan UCF ahin pen tuning ripon. Pinpur aloh kipi ke pajir damalong UCF lapen mondoli ke chari mate ke ja atum referent pastor prosarok mondoli ke sar anparta Christian ani marli atumta cherap chito donsi ingsam jin pen pinpur aloh kipi pajir asai dengpon. So pilo pajir lo itu ada United Christian Forum dan sedam lo, lapen monduli pija kurusar atau manang dun lo, lapen monduli hemari atau tenang dun lo, monduli sar atau manang dun lo, asin itu ingki cengwai si itu ma akisung, labang so minority certificate itu hanang ron kaiji, lasona decision government dan lason si pinpur dam lo, ange asi DC baidota itu aphan security nang pilo itu aphan matha nang le labang solam ke itu government along nang itu maning ke hangateng government along itu atau thanam po ba alu nang thanti po pusi itu insurance ni pilo Hamren pen Daniel inghi Karbi Anglong lai